Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Carolina Khaidem na ikukno na khuramjari. Ngasisu channel asina nungairaba funga wari ama mayamgi damakta puduna lakjari. Wari asigi mamingna Erolnung gi sak udaba Ningthou. Wari asibu ibirakpana D.N. Khuman. Hauzik wari si hauzaraklage mayam punna taminarasi. Thaina mamangai matam amada pak chawraba leibak ama leirami. Hairiba leibak ase miyoiba kanglo pakna leiramde. Hairiba leibak ase kangphanga isinga yengnaruba matamda kangphana yamba mafam amani. Maram aduna leibak adugi oina ising ase maru yamna oirami. Atopa khul kayada ising phanglaktaba aduga nongsu pak tadaba asiguma maram kayadagi atopa leibakta yum honakibasu kayani. Hairiba leibak asigi mamingna ikang haina kawi. Hairiba leibak asida Ningthou pande maramdi leibak asi miyoi khara khakna khundaba mafamni. Hairiba leibak aduda yamna pangba misakama lei mamingna lemba haina kaurami. Lemba magi mamaga makhoi ani khak leibane. Machil manau yaude mapasu leikhidre. Makhoi gi khul asimadi isingya awaba thoidokna leite maramdi chawraba ipak amaga khara naknabagini. Lemba yamna pangba oibana ayamba matamda khulgi miyoi kharana ising holhanba sing khaihanba asigumba thabak ase mamana udringai da suhalle. Mamana suphaniyam hairabani adubu haibaga kauganba hodongga chap manai. Nongma lemba chay asangba amada ising pun ani thaurina kiduna khunja nupi kharaga ising sokpa laklami. Matamaduda sanarik kaubi nupi amana asumna hairai. Ho ta lemba ising sokphamsu yahudawa wale. Aduna nungaiba wari sarake yahabro. Hoi yai. Ado sanaria kai wari no. Kayam nungaiba wari no ba. Talemba adubra aikhoi mayam sidagi talembana khwaidai nungsiba nupi ma khaluni. Ash adugi oira aidine ma tu masam sangbi se asi nungsi madine wasu pak na ngang thokte yam suli e aidi arikpa nupi pame e talemba noi wari do adum sa ai paklakano aidi noigi nungai ba wari duda yaude ko. Sanarik na amuk marak thatlaga lembada hairai. Ado talemba masam sangbi haise aikhoi gi ta yai phabisira. Madi nushiruno nangonda thina chairi do kijadro. Hadi seru aikhoi di nungsidro. Ado hojiki do yai phabi shawriro. Aidi harauba maluroga. Ho harauba nate ko magi do. Ado talemba horel yum halakpada yai phabina ising pubiro hairadi pugadra. Aidina pudoine. Aidi yai phabina haiba loina yadoi leire. Mayamado wa launa noktholai. Lembagi chamjaba wahai sida yai phabido hauzik khaktada nungairakta phawrami. Asumna leptana lakpana ipak adu yaurami. Ipak adu hek yaubaga lembadi ipak tuda iroiraga sanai. Matam maduda yai phabigi ising puna do Erolnungda lupkhirami. Itamayam aigi ising pun Erolnungda lupkhre. Asi hairaga yai phabido wakhal wana phamdarami. Itamayam horendi aikhoi ising thakta batare. Ising pu sima ising purabadi numinini humnidi thakpa kona dauribani. Adubu ising de puba phangaroi. Matamaduda sanarikna sumna hairami. Ma itayai phabi talembada khunbiyo haisira. Madi iroibasu hai. Khunma ngamni mana. Ita aikhoina ising sokliba mafam ase yamna lui haibani. Talembana kasunga moye. Ising puna sigidamakta mingonda thaudaba nungaitiye ita. As ita nangsidi talembase pangjarasu nupane. Ai haigese. Ho talemba tabro talemba. O
ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯣ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯅꯣ ꯍꯪꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯡꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯨꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯨꯞꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯔꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯈꯨꯟꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯔꯛꯈꯨꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯔꯛꯑꯦ ꯇꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯠꯃꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯀꯞꯄꯨꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯣ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯨꯟ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯤ ꯐꯪꯂꯛꯏꯕ ꯅꯦ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯑꯦ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯃꯈꯥ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯍꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯂꯝꯗꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯔꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯦꯝꯕ ꯁꯠꯁꯠꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯅꯔꯤꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯍꯣ ꯏꯇꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ
Ita yaiphabi kainomta haige. Hayo ita. Adubura talembagi ngarangida yamna ngakpa phawe. Ising manungduda pungja amamuk luptuna leiba habese miyoiba kanamtana ngamgodoba thabak nate. Ado ita talembada itabu yamna khanjaba male. Khoi mayamnadi talembase pangi na khanbagi wani ko aroibada asingba mi ama oiramdoine. As kaide singdoino da. Ado ita sanare aidi talembagi mawongsa sumnusiba phawre. Icham chamlaga pangtak sutak as khangde da. Ai khaluraga talembada lasira khangde. Yengune kayada ngamino masinupise. Ho itana bunung siradi adum phangdaw leire. Talembase itagabu chanarine. Asumna wari sanarami. Mathangi numitni sanarikna yaiphabida ising sokpa chatluse haina hauba laklami. Ita yaiphabya noigidi ising leirumkini hoigidi leitre. Mi yambanina isinga khangba ngamde. Loibane hekta hale. Ado talembasu hobiro. Ising sokphamda lapanina khoini khak chatpado nungairoeba. Yaiphabisu matana haribada yarame. Asumna lembasu magi ising pundo chay asangba amada kiduna thorai. Asumna makhoi ahum ising sokpa asum lakminari. Lakpagi lambida sanarikna lembada asumna hairai. Ho talemba kainumta haige. Hoi hayo sanari. Adubura ita yaiphabise atopa nupa amana nushi hairapan. Ado atopa nupa naga yaiphabise laukradi talemba kaitawne. As sanari nangi wahaido yam lumale. Ai khumba hairoye. Araibo oina hairo oba. As talemba nangi kokse yadre. Ho aina haidine ita yaiphabise atopa nupa na nusi haire haiba. Yaro haisini mina nushi haibado yaroiba ko yaroina hayo ko. Yaiphabidi lembagi matau ubada lona nokchari aduga yaiphabina asumna hairai. Talemba itana hairise haijanarine. Ado talemba aise kayam nungsigeba. Adubura mayam nushina. Ado ai horen aigi maru unaruduni ko. Sanarikna amuk asumna hairai. Talemba marup haidi kaidagino. Adubura ising manungdagine. Ngahanaina isingda pun khunbado aduda khangnarakpani. Asumna lakpana haujikti pat adu yaurame. Pat adu hek yaubaga ising sokadoba maphamado ising saubagumna pruk sauduna leiba urame. Matawadu ubada yaiphabi amadi sanarikto akiba phawrame. Maramaduna makhoi ising sokpa kiduna leiri. Matamaduda hangoi achauba ama ising dudagi phanchon khalai. Matamaduda yaiphabi amadi sanarikto kiman kibana lembagi makhut namada paiduna akiba khangjari. Yaiphabi sanare kigino aigi maruptune. Ai lakpasida ayunaba lakpa oiramni. Lao sak khangnaruse. Yaiphabina asumna hairai. Talemba hangoi sibu miro khangbra kamaina sak khangnaduino ngauraba nangba. Yaiphabi miro khangbane thajadraga ai kaugi yengukwa. O marup hangoi. O marup hangoi. Hangoi adunasu lembada kai haige marup. Ai marupna lakpa ubadagi kangphana karaklibane. Asumna khumlake matamaduda lembado khubaka khuraga phan chongduna haraurame. Tu chumdra aina haida chumdra se ai unabala ineba magise. Asi hairaga lemba hangoidugi manakta changduna wari sarame. Lembaga hangoiga wari sanaba uraga yaiphabiga sanarikado yamna ngaklame. Makhoi anisu lembana waraukrani khanbana lembagi manakta changlai. Marup ki ichan oidoro ichan anisa. Marup hangwai amadi ichan ni khulgi. Ado amasidi ichan nati aigi nuksibini. Magi ising pune ngahan marup na ingonda pirakibado. O ado maro noi ani yam chane.
Ado ngasidi akhoi Ningthou-na nahakpu ngaihori. Nahakna mafam asida hek lakpaga pura'u haina takpibadagi aina marupu numit khudingi ngairibani maru. Hoi yaye maru. Yaiphabia sanare. Noini ngak leiramu kwa. Ai thuna karake. Maru bhangoigi Ningthou-da amukta unaruge kwa. Leiramu kwa chalamganu ko. Yaiphabiga sanarakasu hoi talemba haina hairei. Asumna hangoi adugi mathakta tongduna lemba Erolnunggi Ningthou unaba laklami. Asum kumlaklaba matung Erolnungda leiriba sanagi konung adu yaurami. Konung adu hek yaubaga hangoina asumna hairei. Marup Ningthou, mangda leiriba phampham asida leiribani. Ado aikhoina di uroi. Mahakti khoyum laine. Aduna aikhoina uroi. Marak marakta amumukti uhale. Ado maro Ningthou hana khurumsi. Asi hairaga lemba amadi hangoi makhoi anina Erolnunggi Ningthoubu khurumjarami. Adugi matung sakudaba Ningthou aduna lembada asumna hairei. Nupa macha nahakki mingna kari kauba. Ningthou aingonda hayo. Ningthou aigi mingdine lemba kawe. Oh, lemba haiba ko. Ichadi onthok na chamkreda, nungsikreda. Ado lemba nahakpu Ningthou oina kauribase karigino khanglabra. Ningthou aidi kaigino khangdi. Ningthou na hairadi khangni Ningthou. Ningthou ado kanna nokthorei. Lemba nahaksi onthok na pangkreda ko. Masak udana kanna noklakpa aduda lemba hangoida kanna konjay. Lemba kari tawre. Kira baroi chabo. Kigano. Ipa noklaroige ko. Asi hairaga Ningthou wa makhatarei. Lemba ayese Erolnunggi sakudaba Ningthou-ne. Aigi Erolnung asida matik mayai leba thok u hairikai thokpa sanagi ta asangba amalai. Ta ase Erolnungda masa tangkhai changduna lekre. Karigumba nahakna ta ase thabum amagi manungda phokpa ngamlaba. Nahakna mafam asida wana ising sokpa laklibase laktrabasu yarani. Aduga nongsu toina tarani. Isinggi awaba leiraroi. Nahakpu ta ase phukpa ngamgadra. Ningthou aidi ngamoiba ko ado akhoi khunda masa phaba mi mayam le moida hairaga laki Ningthou. Ningthou ado lembagi pangjaba matau se ubada nungairamde. Maramaduna asumna khanjai. Oh, nupa asidi khwaidagi pangba minidara. Mana panglibase Ningthou oina phalage. Aduga thabak ase mana tawgadawbane. Thamoi makpa pukchel pikpa misaknadi tawba yaroi. Aina taibang mi makhoigi awabase yengba ngamdre. Asumna khallaba matung Ningthou aduna hangoida asumna hairei. Taribra aigi nai hangoi. Haujikmak Erolnungda phangba sana machugi ising adu nahakki marup lembada mabuk thanna pitha-udo. Hangoi mafam adudagi thokiduna sana machugi ising puraga lembada thaknanaba hairame. Lemba ising ado mabuk thanna thaklame. Ising ado hek thakpa loibaga lemba khudakta tumthakhirame. Ngahaki matung mamit pangthorei. Matam aduda sakudaba Ningthou aduna asumna hairei. Lemba Ningthou aigi wase munna taw. Ai Erolnung asigi sakudaba Ningthou-ni. Nahak haujikti hanagi punsidagi ahongba leirabani. Nahak ngakkano. Erolnung asigi aroiba leimaida sanagi ta ama masa tangkhai phumduna leire. Hariba ta ase nahak khaktana phukadobani. Adusu thabum amagi manungda. Karigumba phukpa ngamlaba. Nahakki leibag ase isingi awatpa leiraroi. Aduga ta adusu thok u harikai thokpa sanagi tane. Lembado haujikti pangdrabani
Maram aduna asumna makutlona duna haijarei. Ningthou na takpiribado nanaina pangthokjage. Ngamjaro haiba thaujana du pinabiu ko Ningthou. Ado Ningthou ngasigidi nanai hanjarage. Hayeng anganba ayukta nanai laktuna sanagi ta adu phuknanabu honajarage Ningthou. Lembagi wahai tapada sakudaba Ningthou ado mathamoi penjai. Mahaki ningba thunglani khanjai. Asumna ngahaki matung mahaki marup hangoigi managanda tongladuna kangphanda karakhi. Marup lemba ngasigidi kainarasi ko marup. Hoi marup kainarasi. Asumna hairamlaba matung hangoi ado Erolnungda amuk lupthaki. Adugi matung lembana yaiphabi amadi sanarikta asumna hairame. Yaiphabi sanare lao isinga se soklaga hananaba tawrase matam se thengkre. Yaiphabi amadi sanarikti lembagi wangangduda amuk sungaklame maramdi iting tingna nupada nupa mana ngangakliba wahai aduda. Yaiphabi amadi sanarikna ingangakna khumje. Hoi talemba halase. Asumna ising soklaba matung sanarik amadi yaiphabigi ising pun adusu lembana tap mullaga pubirai. Noini di nupine aduna ising pubase yamna wagane. Ai leiriside lao lao. Asumna yaiphabi amadi sanarik maya karaduna lembagi matungda angakpaga loinana matunginarei. Khul yaurabada lembana yaiphabi amadi sanariki ising pun ado pirame. Aduga asumna hairei. Yaiphabi sanare handaki thase lojringai isingi awaba koklani. Hojikte aikhoi water. Ado ai noinida wafam amata hage. Noi khunja singda amadi aigi imada haidukanu ko. Yaiphabina ngakli khomlai. Hoi haiduk loige talemba adum hairo. Atay nate ay hayengdagi changyeng ama chatpa hawgadawri. Madubungam na ba na koy na sulay khurumbiyo ko. Ado aygi wafam se ima amadi khunja amatada haidukanu ko. Pare noy nishu yung changnaro ay susangagi ko. Wahay si hayram laga lemba changki. Yaiphabi amadi sanariksu makukka hotlaga ngakna mayum dahan kirami. Asumna numit asimasu hawkirame. Mathangi numit ni yaiphabi iru sengna luraba matung lembagi thonganda leptuna lemba thoklakpa ngairame. Lembasu iru sengna luraba matung Erolnunggi konungda chatnanaba thorai. Thongan hek yaubaga yaiphabi leptuna leirambado ubada kaujarai. Talemba chaladoiro. Chalagena thoroklabane. Ado yaiphabi Kari leirage thongan sida leiramlibasiba. Talemba kaisu leiteda. Talembana thabak chatkani haibaduda matek ama thindoke khana lakpani. Hankro hairiro. As yaiphabi nang suba ainaga hallo haikibagi mawongda thabak chatlamdaida show tawganu ko. Lao thindokani haida thilu lao thingkreba. Asumna yaiphabina lembabu lambi matek khara thindoraklaba matungni. Talemba aisu sangake ko. Ado mai pakpira uko. Nachanna talembabu halakpa ngaijaramge ko. Oi ngairamo. Mai su pakani khale. Ado yaiphabe aigi khongchatse ima amade khunja miyoi singda haidokanu ko. Asi hairamlaga yaiphabigi makokta nanbiramlaga lemba magi khongchat makha tarami. Yaiphabisu lembagi maikai yengnamlaba matung mayum tamna handlaki. Mayum halakpagi lambida mata sanarika thengnarame. Is yadeko mi machadi hojikti itase angaubi haidoira maliko. Ado talemba thindokpa thokloi natra kari wari sanarakeba. As ita sanaria nang sidiba mi ikaini gairoiga khande tallingo. Ado ita sanaria aidi talemba se kaigino khangde asum nungsiba phaurai.
Mana thabak chalamdai se masak uning manbagi maga unarubanne ado mi atai dadi haidokanu ko ikai heba ho itagi mai chopnanaba natana gi su tawroi ko itagi aningbada kaida boyo ado ita lao ngasidi khoini wari am sadoine aduna chakgana thongduna chananaba tawrurase wari yamna leiko asumna mata ani dusu mayum da changnakiduna chak thongba horami asumna ayuki matam loiramdai lemba pat adu yoraklame lemba lakpa urabada magi marub hangoina lemba bu okpa thorai marub yorakledana adudi kumlasi ramaro kumlase asumna hangoigi managanda tongduna Erolnungda kumlaki Erolnunggi sana konung yorabada lembana sakudaba Ningthou adubu khurumjari Ningthou aduna lemba bu thagat wahi hairami lemba nahak yorakledana adudi aina haiba thabakado khudagasida pangthokluro nahak na landaba thamoi shengba minungshi leiba misak oirabadi shoidana ngamgani taribra hangoi nahak ki maruba sibo leimaidi yungduna lejiba shanagi matik magun leiba shanagi ta aduge leifamda puduna changyeng haluro asumna haibadagi hangoina lemba bu purame mafam adu hek yobaga sana machugi ta ama leimaidi yungduna leibado urame marup lemba tu sidagi ta asine phukluro marup ado maro mai pakla uko ai sida marup na phuktriba phawba ngaiduna lege lembasu hoi hairam laga ta adugi manakta changlaga ta adu tap paiduna phuknanaba kana hotnari adubu pak hekta phukpa ngaramde ta adu phuktanaba hotnabada lemba masa yamna warame mapangan su loiraklame adubu ninghanaba tawda phuknanabadi hotnare asumna kana hotnaraba phawba ta ado machi lengba ngamjade asumna numit kunnimuk honaraba phawba ngamlamde leptana hotnarakbasu phukpa ngamlamde thabum ama phagadaba supnatagi numit ama khakta ngairaba matamne numit adu yodringai ahing aduda lemba manglan ama manglame manglan aduda khoyum lai amana asumna hairame nupa macha nahak na hauzik phawba sanagi ta adu phukpa ngamdribado ataigi nate sanagi ta ado khoyum lai Ningthouna changyeng amagi damak lairei baktagi thadakhibani adugumlaba matik magun leiraba ta adubo naraibak ahumlak katuna Ningthoubo nachinda sonduna phuklabade irai laina nahakna phukpa ngamgani wahai asi hairamlaga lembaso mangphaunaraktuna mikap tholakhi oh aidi gahan kai khangjiludredana aishu wakal onthokna yaudedako nongan dobusu kuidra male tumaroike iru luraga nongan mangai rake asumna khalladuna lemba iru jarame aduga nongan mangai rame lembagi marub hangoidusu hagwatlaktuna asumna nungaitana hairai marup lemba nahaki changyengse kasina loireko nongsu ngalaklani adu marup ngasidi marup na mai pakpo oyuko asumna ngahake matung nongsu ngalakle aroiba numit oibana Erolnunggi sakudaba Ningthou adasu lembagi manakta laklame nakal amaromdana yaiphabido kaptuna da laikre lembana tha ama phajalaklaba phawba khuda laktaba sida yaiphabi yamna pakhatlame yaiphabigi thamoi kaiba matau uraga mata sanariknasu themjinbirame aduga amaromdana lembagi mamasu macha halaktaba sida karaida chakhrabano ichado haina angaubigi matawgum khunja khudingda hanglame haujikti lemba sanagi ta adubu maraibak ahumla kacharami aduga makhol thokna asumna hairami Ningthou ipa tolaba nachabu nungsibiyoko ipagi thauna pangal khara tolabada pinabiduna leinungda masa tangkhai phumliba matik magul leiba ta asibu phukpa ngamhanbiduna taibang oiba aikhoigi awabu kopiyuko
Asi hairaga ta adu phuknanaba mukpa horame. Aroibu oina machinduda Ningthou mahakpu kauduna phukpada sanagi ta ado ikom-komna phuklaki. Matam aduda pelaba sakudaba Ningthou aduna asumna hairaki. Ipagi lemba, ngasidi Ningthou aigi changyeng mahi pakledo. Laibag asigi Ningthoudi nahakna oiraga matik chagani. Laibag asi ising warambado hojikti isingi awaba leiraroi. Mahai marong thabasu yaragani. Laibag ase matam kharagi matung miyoibana chikna chaina ngamda tillagani. Ngasidagi aigi Erolnunggi sanagi konung ase nafamda sinarabani. Aduga lemba hojik aikoina leiriba ase ising manungda natte kangphandani. Nakhoigi awaba kharada oirabasu koknanaba haiduna aina pat ase mitrang tawraga semkibani. Taribra hangoi thong singdo loina hangdo aduga mafam asigi saktam yenghalo. Ningthougi yathang matungina thong pumba hangdoklame aduga lembada yenghalame. Matam aduda lembana khangba ngamle madude mafam ase pat natte haibado. Hojikti lemba pumnamak khanglabada asumna haijarai. Matik magul leiraba sakudaba Ningthou. Nanaida Ningthougi saktam amuktagdi uhanbiyudo. Nakhong soknabu khurumjagi Ningthou. Lembagi thamoi sengba mataw aduda sakudaba Ningthou ado masak uhalae. Matam aduda lembana makhong sokna khurumjai. Ipagi lemba ipa pele. Thamoi sengba misak thirakpada ngasidi nahakpu phangjaredo. Ngasidagidi aigi konung ase nahakki oijaro. Nahakna Ningthou oiduna paluko. Aduga aigi konunggi achanba aigi inai hangoise. Mahak hangoi nate. Lairam lenda leiba aigi inai ne. Aigi lanmi saruk tangkhai ama nahakki damakta thamlabani. Phare. Ngasidagi aisho lairam len panglage ko. Taribra hangoi. Hojikti nahak miyoiba oina olabani. Matam pumbada apha phatta tanaduna nungaina leiminau ko. Nakhoigi kumhaibu yengduna leirurage ko. Asi hairamlaga lairam len pangkhirame. Sakudaba Ningthouna mafamdudage hek chatkibaga konungdagi lanmi mayam amasu thoraktuna magi mathau tawnarame. Lembadi haraubagi ngamkhai leijade. Asumna lemba magi marup hangoida hairamlaga mayumda laki. Amaromda yaiphabidi lembana chatkiba maikaiduda yengduna numit khudingi lambiduda ngaijari. Lambiduda ngaina yaiphabi kapsu kapjari. Kapna machindasu asumna ningamdana haijari. Talemba nang aibu harauduna chatlabro. Aigi khanthadaba wahi kayada sauduna chatlabro. Hai isinse kathoktana tuminna leirage. Nang amung tahalakhu talemba. Thamoi huba wahi kaya thogliba nahakina chinduna. Yaiphabe ai lae haina amuktadi hairo se talemba. Kanano kaplisiba? Oh, yaiphabe ni naside. Khangni tuminna changlaga kaurage. Asumna lemba tapna changlai. Matam aduda yaiphabina talemba amukta halakhu. Yaiphabi haina kauro o haina machinda pallaga kaplibado lembana tarami. Adudagidi tapna manakta leplaga ai lae yaiphabi. Oh, ningai jaw. Yaiphabi mamai adu nonkhatlaga yenglakpada lemba oirambaduda ikai nungsi yanana ikaiba pumba mirai ramlaga phuk augatli aduga lembagi makhwangda kaishu haidana tap konsilami. Talemba nang nabu yam phatte. Asukui bese yumda halakani khangde. Ai kaya waramni khangdabra. Tumbaga yade miku khuding pitbang sida nanga dumoi khangaba. Amuk hana haibu thadoktuna chatkhanuko. Chanabusu haibusu bubiyuko talemba. Yaiphabe se yareba. Nangina taw ubada nungaiba pawga tamge khalamada. Kaurake haiba chahi matangduda kaptana. Angang se ngaikreba. Lao yumda hekta imadu khorum lao. Adudaydi nangse
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯤꯛꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯨꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯤꯔꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯆꯩ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯅꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯤ ꯉꯛꯄꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯁꯅꯔꯤꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ